Coba kita pikirkan bujur-bujur tafakur, kita bujur-bujur harat Tuhan tak luar biasa sih dintu betampai. Belum lagi rambut kita bisa berpanjang, ya kah? Ini apa ngarannya? Sesengot bisa berpanjang, janggut bisa berpanjang, kuku tangan, kuku batis bisa berpanjang. Tapi nang senjata mukmin tuh kan bisa berpanjang. Ayo, jakanya tuh lah, jakanya senjata mukmin ampun laki pian tuh celai berpanjang ya Allah. Udah kau mikirkan kita sehari itu setengah sinti aja berpanjang. Sehari itu setengah sinti berpanjang. Jadi mengetok rumah tok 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 tok. Assalamualaikum. Bukai orangnya kadeda masih di rumah lagi. Sekalinya senjatanya anjar mengatok lah ajar. Ada gampang. Lawan ngalih juga pang mun gitu berpanjang ya nang akai aja. Kenapa bepayaran di higa jalan orang motor lalu. Motor lalu, kendaraan lalu, terjejak terpair-pair ya kalau dihaya lah kannya. Luar biasa Tuhan ya kalau lah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala manawabihi syekhuna al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu anhu. Kemudian yang keempat, sifat yang wajib bagi hak Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Artinya bersalah-salahan ia Allah bagi segala yang baharu. Belain Allah Ta'ala itu lawan makhluk. Yang pertama semalam Allah Ta'ala wujud. Artinya Allah Ta'ala ada. Allah Ta'ala wujud artinya ada dan selalu ada. Adanya Allah Ta'ala ini pulang jelas dan nampak. Di mana aja kita begana, di situ Allah Ta'ala ada. Amalannya semalam adalah selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ada. Zikir di muntungnya adalah yang bagus diamalkan la ilaha illallah. Satu, hafal sudah kita wujud. Yang kedua, kidam semalam. Artinya Allah Ta'ala itu kadada awal. Artinya Allah Ta'ala kada diulah oleh siapa. Amalan kidam semalam adalah hati kita selalu bersyukur karena Allah Ta'ala selalu melayani kita. Amalan di muntung yang bagus
amalan kidam dimuntung alhamdulillah. 2 sudah hafal wujud kidam, ya kah? Jangan menghafali kidam hilang wujud. Nah, yang ketiga bako, artinya tiada akhir, yang artinya lagi Allah Ta'ala itu kada diatur, kadada yang kawa mahabisi Tuhan, kadada yang kawa memati Tuhan, ya kah? Amalannya semalam ingat lawan mati, artinya lagi ingat lawan akhirat, lalu beramal beribadah. Nang dimuntung bagus amalan bako adalah istighfar, meminta ampun lawan Allah Ta'ala, astaghfirullahal azim. Nah, yang keempat mukhalafah, Allah Ta'ala belain lawan makhluk. Kenapa Tuhan ini belain lawan makhluk? Karena sidin adanya kidam dan bako. Sidin kada awal, sidin kada akhir. Jadi sidin nyata benar belain lawan makhluk. Itu dulu, ya kah? Sidin kidam, sidin bako, nyata benar sidin ini belain lawan makhluk. Jadi mukhalafatuhu lil hawadis artinya Tuhan kada sama lawan makhluk. Wujud kidam bako mukhalafatuhu lil hawadis. Nah, 4 sudah kita belajar, ya kah? Mudahan nih kawat bawa bulik. Nah, yang nyaman lagi dipaham, kayak apa aja kita melihat makhluk, Tuhan kada kayak itu. Makhluk ini bertempat, Tuhan kada bertempat, ya kah? Karena Tuhan kada sama lawan makhluk. Makhluk ini berbentuk, Tuhan berlainan lawan makhluk, berarti Tuhan kada berbentuk. Makhluk ini ada mata, hidung, muntung, telinga, dan bentuk-bentuk lainnya, termasuk burit, ya kah? Nah, Tuhan belain lawan makhluk. Pokoknya bilanya kita melihat makhluk, Tuhan kada kayak itu, ya kah? Nah, paham dulu tak? Guru pernah menerangkan bahwa Allah Ta'ala itu adalah sirrun, rahasia. Sir itu rahasia yang kada pernah selamanya kawa diungkap-ungkap, dan selamanya kada kawa diungkai-ungkai. Jadi kayak apa aja anak menyingkai maungkai Tuhan kada kawa, karena rahasia. Rahasia, ngaran rahasia tuh beri diaman aja, kada boleh memadahkan, kada kawa diungkai-ungkai. Sir namanya, ya kah? Sirrun. La ya'lamullaha illallahu. Tidak ada yang tahu tentang Allah kecuali Allah itu sendiri. Allah Ta'ala juga yang tahu dirinya sendirinya itu kayak apa, kita nih kada kawa mengetahui, ya kah? Nah, cuman Tuhan ini bijak, Allah Ta'ala ini bijak. Sidin dengan makhluk ini kasih sayang luar biasa. Sidin tahu hati kita nih nah rindu hendak melihat Tuhan nih kayak apa, begagawi tentang Tuhan nih kayak apa, kisah Tuhan nih di mapa. Tuhan dengan kasih sayangnya sidin betampai dirinya dengan cara sidin ulah makhluk atau alam semesta. Sebagai contoh sederhana yang nyaman, kita berisi ayang. Ayang itu apa? Kekasih, ya kah? Orang yang kita cintai. Tapi kekasih ini dalam kamar, kita hendak benar melihat lawan kekasih nih. Tapi kekasih ini kada kawa diungkai-ungkai, ya kah? Nah, kekasih ini bijak, kasih sayang diandaknya ceramin di muka lawang. Jadi ketika ceramin kita lihati, di situ nampak cerita kekasih nang di dalam kamar tadi. Jadi alam semesta ini fungsinya nang kayak ceramin tadi. Kita melihat ceramin, nampak kelihatan di situ kekasih kita. Kita lihati alam semesta, nampak di situ cerita Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mudahan paham. Ya kah? Nah, oleh karena itu sebenarnya alam semesta ini adalah cara Tuhan hendak menampakkan dirinya. Sidin hendak menampakkan dirinya yang luar biasa, yang kita kagum dengan kehebatan Sidin, kita kagum dengan kebesaran Sidin. Melihat alam semesta, tembus hati dan pandangannya serta pikirannya, hebat Allah Ta'ala jadinya. Luar biasa Allah Ta'ala ajarnya. Nah ya kah? Nah, karena orang belajar mukhalafah, inya melihat alam semesta ini kagum terus. Jadi ketika kita misalnya tercabur di sumur lah, atau di pinggir sungai, di higa sungai ini, di higa jalan ada paman beca. Kira-kira kita mau tercabur minta tolong kemana bekiau? Bekiau kemana? Allah Ta'ala kan yang dikiau, Allah turunam setumat ulun tercabur na tolongnya kan, sampai lamas Tuhan kan menolongnya kan. Tapi ketika muntung kita mengiau lawan paman beca nang di higa jalan tadi, paman tolong ulun lamas, insya Allah sidin berpikir menimbai ban kah, atau menimbai tali kah, atau sidin caburi, ya kah? Nah pertanyaannya, siapa yang kita kiau? Kita kiau paman beca di higa kita minta tolong, tawasul namanya. Tapi di situ hati kita memandang bergeraknya paman beca, nampak Allah Ta'ala bergerak di situ ceritanya. Nah jelas, ya kah? Jadi mun tukang urut tuh kita datangi, paman ulun nak berurut nak kasih lahu bekas main bal, ya kah? Nah kita mendatangi tukang urut, mun sidin mau urutakan, Allah Ta'ala tuh yang mau. Mun sidin kada mau, kada aja sidin aku koyuhan jo awak ikam nih mampu lagi paling 3.000. Kada mau sidin, itu Allah tuh yang kada mau. Nah jelas sudah tak. Jadi ketika kita memandang apapun di alam semesta ini, kagum hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pang bagus ya kalau lah santai-santai melihat langit, luar biasa langit nih, betihang kada tapi kada rubuh, hebat Allah Ta'ala nih dalam hatinya nih. Inya memuji langit tapi hatinya lawan Tuhan kagum, hebat banget langit nih, betihang kada, bukti kada betihang kada pernah pesawat terujuk tihang langit, ya kalau ada pernah pesawat terujuk tihang langit. Lawan pulang warnanya biru, seumuran biru tuh kada mau kubas pian. Coba kan manusia nang mau ulah bisa aja kubas, padahal parak bener langit tuh lawan matahari. Bagus bener langit nih, hatinya kagum lawan Allah Ta'ala, ya kah? Inya memuji lawan pelangi, nang dipujinya dalam hatinya kagum lawan Tuhan. Pelangi ciptaan, nah ya kah? Kita melihat lukisan tapi yang kita lihat dalam hati kita yang tukang lukis, dan paham, ya kah? Jadi apa aja yang dilihat kita tapakurakan, kita mencoba kagum lawan Tuhan, kagum terus lawan Tuhan, karena ciptaan Tuhan ini adalah gambaran gawian Tuhan, cerita tentang Tuhan. Kita cangangi ayam, kenapa jadi ayam nih? Muntungnya luncuk, ada itik muntungnya gipih, anta pikirnya hebat banget ayam nih. Tugas ayam sekalinya mematuki nasi-nasi bares-bares nang di sela-sela papan, ya kah? Ada itik kedakawanya membuat muntungnya ke sela-sela papan tegapis, ya kalau ada itik nih tugasnya nang di pepeceran, ya kalau nang di bawah rumahan nang banyu-banyu. Nah itu kan kada mau lamas itik, udah mau lamas itik tuh kayak apa jadinya mencucur, nah karena berlubang di atas itu nah keluaran banyunya, ya kak ayam bisa lamas tuh. Belahin ya Allah, hebatnya ayam, hebatnya itik. Siapa yang garang menciptakan? Kagum di hati, subhanallah, kagum hatinya. Melihat pulang pohon peunjunan di lawan iwak lah. Iwak nijer menurut penelitian ingatannya itu sekedar 2 lahzoh. 2 lahzoh itu 2 kali getelan. Artinya bila sudah 2 kali getelan itu, atau 2 kali bergeraknya, atau 2 detik lah anggap,
hilang ingatannya. Makanya bila kita mau unjun lapas unjunan tadi bisa jakarna pulang. Ya kalau jakanya iwak tuh peingatan pian. Iwak tuh jakanya peingatan bah. Pohon unjun sakit kepala tuh bang asalnya. Kada sakit kepala dibawa mau unjun bodrek 3 biji habis. Luar biasa. Siapa nang harap? Oh kagum di hati. Subhanallah. Ya kalau lah. Subhanallah, hebat pian Allah Ta'ala, luar biasa pian Tuhanai. Ini nah kebesaran pian, ini kehebatan pian. Beda lawan kucing pian. Kalau kucing ingatannya luar biasa, bawa aja inya 2-3 pal aja nya bisa bulik. Kucing tuh padahal bekarong sudah membawa. Iya kawat ada hulunya lagi sampai ke rumah, buka rumah ngeo ya. Kucing. Jadi jer bilanya di hutan tuh pian sasat tetamu kucingnya tahu jalan bulik dan inya tahu jalan ke kampung. Jadi iringi aja kucing tuh, nah iringi kucing di hutan deh. Tapi bila pindah lawas inya beuling kepala, inya aku sasat juga jadi. Sama tuh berarti. Ya kah? Jadi maitih nang sekitar kita aja, langsung hati itu kagum lawan Tuhan. Film Tuhan tuh nampak di alam semesta. Melihati sepion, tapi hati kita lain lawan sepion tadi nang dilihati, tapi acil bungas nang di belakang. Nah, gonolnya jerman, bajunya. Jadi kita melihat alam semesta nang kita lihat Allahnya yang bertampai cerita di alam semesta. Kita melihat TV, jar guru bangil, TV diulahkan Tuhan, madein Cina pang, tapi itu menggambarkan bahwasanya kita melihat TV di dalam ada tison betinju. Ya kah? Ada tison betinju. Nampak benar tison betinju, nang kita lihat tuh tisonnya bukan TV-nya. Nah, ya kah? Jadi hati kita ini melihat lawan tisonnya. Tapi pulang pembahasan yang menyempurnakan tison ya TV lah. Lain kada mungkin tison ya TV. Atau tison bebuat dalam TV lah, hancur TV. Ya kalau tapi tison tadi nampak di TV. Nah minta. Jadi Allah Ta'ala bukan alam semesta. Bukan juga Allah Ta'ala belukup di alam semesta. Tapi Allah nampak di alam semesta. Ceritanya nampak di alam semesta. Nih, ada proyektor di belakang. Ya kah? Ada proyektor di belakang ya lah. Nang dilihat tuh proyektor tuh siapa di dalam? Guru Hanapi jar. Tia ulun di sini. Ya kah? Tapi tia nampak di sana. Tapi iya lain. Lain tia iya. Iya tia lain. Bungolnya aja rumah bisa. Kan lalu heng serangan aja nya. Artinya dipadahkan iya tia lain, dipadahkan lain tia iya aja. Tapi lain juga aja tapi iya sakuni jar. Bingung lah. Itu bang sudah pokoknya kada kau dibahas-bahas lagi. Artinya nampak orangnya di situ. Ya kah? Nah jelas benar tuh. Bergerak ulun, bergerak di sana. Bepandir ulun, bepandir di sana. Ya kah? Bejugit ulun di sini, bejugit juga di sana. Nah, jelas tak, ya kah? Nah itu hanya renang biasa. Kita kagum sudah Allah Ta'ala melihat kita ketika makan nasi lalu kenyang, kagum kita lawan Allah Ta'ala. Luar biasa ya kalau lah Tuhan tuh betampai ceritanya. Minum banyu ampih haus, luar biasa Tuhan itu betampai kisahnya di banyu tadi maampihakan haus. Nah itu hanya renang biasa dan hanya renang di luar, belum lagi di diri kita. Coba kita itih mata andaknya di atas. Nah jaka mata pian tuh andaknya dibatis. Nah kayak perkataan orang-orang tua bahari, batis kedua mata ini jar. Mun mata ngalih andakan mata dibatis pikirakan pian. Untung mata andakannya di sini, hidung di sini, muntung di sini, gigi di dalam, ilat pulang ke dalam, telinga di higa sini. Oh mah bagusnya ya Allah lah. Coba kan biarlah hidung tuh andak di higa burit. Ya Allah, ya kah? Hidung anak di higa burit. Ada kan mikirakan lah. Jadi bila pindah bakantot tuh
ya pingsan ini hidung nih geburit. Allahu Akbar. Luar biasa Tuhan di diri kita tuh nampak benar Tuhan tuh luar biasa ya Allah. Hidung di sini andakannya ya Allah. Nah tangan, tis, coba kita pikirkan bujur-bujur tafakur, kita bujur-bujur harat Tuhan luar biasa sih dintu betampai. Belum lagi rambut kita bisa berpanjang ya kah? Ini apa ngarannya? Sesengot bisa berpanjang, janggut bisa berpanjang, kuku tangan, kuku batis bisa berpanjang. Tapi nang senjata mukmin tuh kan bisa berpanjang. Ayo, jakanya tuh lah, jakanya senjata mukmin ampun laki pian tuh celai berpanjang nih ya Allah. Udah kau mikirkan kita sehari itu setengah sinti aja berpanjang. Sehari itu setengah sinti berpanjang. Jadi mengetok rumah tok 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 tok. Assalamualaikum. Bukai orangnya kada ada masih di rumah lagi. Sekalinya senjatanya anjar mengatok lah ajar. Ada gampang lawan ngalih juga pang mun itu berpanjang ya nang akai aja. Kenapa bupairan di higa jalan orang motor lalu kendaraan lalu terjejak tepair-pair ya kalau dihayalah kannya. Luar biasa Tuhan ya kalau lah. Kuku tangan, kuku batis berpanjang. Bulu batis tumbuh juga tapi kada berpanjang nang kayak bulu rambut. Ya kalau bulu batis nih kan bisa tumbuh juga cuman kada berpanjang nang kayak rambut. Mun rambut panjang kan tatak. Ya kalau sesengot pina panjang tatak. Jebes pina taburahai tatak. Janggut pina tahambur misalnya bijiannya ya kalau tatak kawa ditatak. Mun bulu batis ada batasnya tumbuh bila pina sudah panjangnya stop kita sampai di sini aja. Luar biasa. Ya kalau lah bulu hidung kada berpanjang lewat pada batasnya, bulu mata kada berpanjang lewat pada batas. Bulu burit. Ya kalau lah jadi bagus saja nang pina bepanjang tuh ditatak. Mun kada bagus ya kalau mun kada bagus nih dilihat baik ditatak kayak kuku tangan, kuku batis bagus menatak hari Senayan kah, hari Kemes kah, hari Jumat kah ya kalau menataknya nih. Menataknya jar mulai kanan telunjuk nih, kanan telunjuk nih nah. Sambung ke jari hantu. Kan jari hantu nih, jari tengah. Ke jari manis ke kalengkeng. Nah sambung ke kiri kalengkeng. Betarus tuh sampai ke jempol pulang, sampai ke jempol kanan. Jadi mulai kanan kembali ke kanan. Minhu wa ilaihi. Mulai kanan ke kanan. Ada batis mulai kelingking kanan betarus sampai ke kelingking kiri. Mintu sunnahnya menatak kuku. Nah bagus juga menatak kuku tuh jangan paget. Jangan paget artinya bersambung. Nah jadi mulai sini misalnya bersambung sampai ke ujung kada paget. Baik pakai silet atau pakai katipan kuku. Nah jangan paget. Fadilatnya jar bila menatak kuku tuh kada paget, kada putus, bersambung aja menataknya itu. Insya Allah jar mata kada kaur. Nah itu fadilatnya. Jar Abah Haji Bahari almarhum guru Zuhdian Nur. Nang nyata dulu sidin kau menatak tuh kada kaur rannya ya. Kau menatak kada paget tuh lah. Nang di bawah bulu ari-ari lakian kabinian kabila sudah 40 hari sadang ditatak. Ya kalau lah bila pinadulak menatak mengarik ya kalau lah pakai potong poni kah ulang pinadulak. Bila pina mau selukut kada dapang sunnahnya menyelukut lah. Jadi jar bila binian sunat becabut, bila lalakian sunat belarap ya kah. Nah ingatakan tak bila lalakian sunat belarap, bila bebinian sunat becabut muntahan. Jadi muntahan tuh ingatakannya mun pacangan bebisul jangan. Nah luar biasa tuh hanyar di awak kita dan tuh anyar nang biasa
Bayangkan kalau kita melihat karamat aulia, kita melihat dan mendengar kabar mutawatir daripada mukjizat para nabi, karamat para wali-wali, karamatnya orang-orang soleh, itu makin nyai di atas hati kita nih. Subhanallah, subhanallah, kagum hati kita, ya kah? Nah, maka dari itu orang-orang soleh bahari, wali-wali dahulu ada yang minta panjang umur karena hendak melihat Tuhan ini betampai. Bahari kadada HP, wah ini ada HP, itu Allah Ta'ala menampaikan lebih daripada yang dahulu, bertambah terus, makin panjang umur makin banyak nang dilihatnya. Mudahan panjang umur, ya kah? Untuk apa panjang umur? Hendak melihat Tuhan ini betampai nang luar biasa. Bertambah umur dunia, bertambah juga kekaguman kita lawan Tuhan. Dahulu kada ada lampu, nang sawat menemui kada belampu toh, ya kah? Kagum banarnya lawan Allah Ta'ala, wah ini ada lampu sampai listrik ke sini. Mobil nang asalnya dahulu kada ada, wah ini ada. Subhanallah. Nah, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanak fakina adzabannar. Ya Allah, pian luar biasa menciptakan alam semesta ini bukan sembarangan dan kada sia-sia. Fakina adzabannar. Ulun minta ya Allah peliharakan ulun daripada neraka. Api neraka di sini tafsir batinnya adalah neraka hijab. Tadinding lawan Allah Ta'ala, peliharakan Tuhannya jangan sampai ulun tadinding, jangan sampai ulun kada kagum lawan pian. Jadi orang-orang di akhir zaman harusnya tambah kagum lawan Tuhan, harusnya tambah memuji lawan Tuhan, karena nang dahulu asalnya kada ada, wah ini ada. Tapi kenapa jadi wah ini banyak nang kada memuji Tuhan, banyak nang maksiat lawan Tuhan? Karena tatipu lawan nyaman, tatipu lawan nyaman. Padahal harusnya bertambah, ya kah? Membesarkan Tuhan. Allahu Akbar, bertakbir hatinya, mengagungkan inya lawan Tuhan, karenanya melihat Tuhan itu luar biasa. Mikrofon bahari kadada, ya Allah. Apalagi yang bujang lalu kawin bertambah tuh, lilihatannya kagumnya lawan Allah Ta'ala, nang asalnya kada merasai lawan jadi pengantin, hari itu merasa jadi pengantin. Ya kah? Nang sudah kawin pulang bisi anak seikung bertambah pulang tak. Apalagi dapat bini yang solehah, luar biasa. Istri yang solehah, jabang Roma Irama apa? Khairun minat dunia, hadis itu ambilannya, ya kah? Lebih baik daripada dunia dan isinya. Karena istri yang solehah itu inya berpikir kayak apa lakinya bahagia. Luar biasa. Mudahan ya kalau lah di rumah kita, di kampung kita lahir istri-istri yang solehah, anak yang soleh dan solehah. Jadi bertambah terus. Yang nyata kita dulu bagusi diri ya kalau, jadi melihat lawan Tuhan tuh bagus di awak kita. Jangan kita melihat orang aja, karena monta itihin yang kada bagusnya menyambat. Tuh jar, lihat itu. Bedom aja kawinnya jar. Mencelis di higa rumah kalau datanginya ngol aja. Nah, hati-hati kita. Ya kebaik kita membaguskan diri kita. Jadi kita kalau melihat Tuhan tuh nampak di diri kita. Nah, artinya Tuhan itu dengan kebesarannya bertampai di awak kita. Minto tah, ya kah? Bendera merah putih yang kita lihat, bendera merah putih, tapi kita bukan membahas tentang merahnya dan putihnya. Yang kita bahas dan yang kita pandang di dalam merah putih kita hormati adalah ada pelem sejarah di dalam bendera merah putih. Lambang keberanian dan kesucian nampak di dalam bendera merah putih. Bukan merah putih kainnya yang kita pandang, bukan merah putih benderanya yang kita pandang, tapi kisah perjuangan di dalamnya yang kita pandang. Ada orang bahari yang berperang, ya kah? Pakai tombak biasa aja, ada nang tangan kosong, ada yang beramalan pakai jurus kaki 1000, ada juga, ya kah?
Jadi macam-macam film sejarah di bendera merah putih. Jadi kita hormati itu sejarahnya, bukan benderanya itu. Nampak benar filmnya dan CD-nya di dalam merah putih. Nah, bambu runcing pian bikirakan melawan meriam. Datang di mana menang, jakanya meriam Belina ya Allah. Ini meriam Belanda. Terus jurang ditembaknya mati 20. Seorang pakai bambu runcing maka bendera pulang diruncingannya itu ya nang lindung mana musuhnya. Tapi menang. Allahu Akbar. Allah Ta'ala menampakkan kebesarannya, Allah Ta'ala menampakkan kehebatannya dengan orang Indonesia. Luar biasa. Jadi kada papa mun baacaraan berlomba di 17 Agustus. Kenapa? Karena mengenang jasa pahlawan. Nah, cuman bagus saya sebelum lomba tuh baca Fatihah 4K, betahlil, hadiah kan gesan syuhada pejuang-pejuang muslim yang telah gugur. Ya kah? Orang bahari berperang untuk menyelamatkan keturunan. Ya nang jadi bubuhan kita nih sasak masjid lawan majelis. Ya kalau lah jangannya matian semuaan kada ada kita. Ada nang wani bersimpan ke dalam banyu, hidung aja lagi timbul. Ada nang bobot ke dalam sumur ditimbai bom oleh Belanda mati. Kira selamat sudah bobot ke dalam sumur ditimbai Belanda lawan bom mati. Ya kah? Ada nang besusuk ke sana kemari. Luar biasa. Di mana kisahnya? Di bendera merah putih. Ya kah? Naik pinang pang boleh lah, jar boleh naik pinang asal jangan betampar aja. Nah ya kalau lah rencana hari Selasa ini mun kada diundur 17-an nih lah kada diundur kalau lah. Munnya ada rezekinya naik pinang jar di belakang sini. Nah jadi mun hendak menonton ya kalau lah insya Allah di sini ada naik pinang. Nah orang-orangnya kada tahu lagi siapa-siapa pesertanya dan hadiahnya kan belum tahu lagi nang meisi itu siapa orangnya. Yang penting pinangnya dulu ada. Penting pinangnya dulu ada. Jadi jar sekitar jam 9 jam 10 tuh kan kita mulai ya kalau lah. Insya Allah ya kalau lah. Lomba kita sedikit lomba bebanyakan kantut misalnya. Bila terpeceret kalah. Masuk beb. Sini beb kawan. Supaya masuk kamera pian. Aman bertambah rahmat kita. Apa tadi? Sah lomba tadi Bapak. Jadi ada orang bahari berlomba. Lomba bebanyakan keluar tahi. Nah, apa? Tahu ini bujur kadanya kada tahu lah. Pokoknya bebanyakan bilanya mentaplong dihitung 1. Nah kalau lah. Jadi 5 orang waktu itu 4 ya kah? Jadi yang pertama dulu teplung 1, teplung 2. Ya Allah istilah atau memaget tak? Jadi alhasil sampai ke 4 peserta paling gancang taplongan itu 7 mentaplongnya tadi ini kisah di sungai ya kalau lah. Seikung yang terakhir pas hendak membuka selawar ya kalau lah 1, 2, 3 jarano panitia ya Allah. Rupanya tuh makan kangkung sebelum lomba tadi bocor gitu. Sudah menang aja kalau panitia ini menang sudah. Atau dapat piala sudahnya. Ngalih juga ya kalau lah. Ada juga jar lomba 17-an kisahnya lomba meulingakan kepala sapi supaya sapi ini hakon beuling.
ya kah? 4 pulang nang tadi itu lomba. Banyak orang lu ala bio kah nek? Ya kalau lah 4 lomba. Nang pertama awaknya gonol, botot, seterek, orang tak. Wah, mau ulingkan kepala sapi ini berhimat bang, kada kawa. Ada nang tinggi besar, kada kawa juga. Lagi nyai nang kurus, tapi cirit sama sekalinya. Tapi nang terakhir tadi orangnya halus aja, halus orangnya. Kada bungas pulang. Artinya kada ada bisi kelebihan sama sekali. Orang gen nyata sudah nih kalah jurang nenek. Lakasih turun jurang nyata kalah sudah. Sekalinya inya tadi kada menyapai tanduk, kada nang dijapainya buntut. Japainya buntut, ya kah? Imbah itu disipaknya biji pelernya. Takut biar umat taduduk sapi, ya kah? Taduduk sapi ini jar panitia apa tuh culas? Bahasa, bahasa, ya kah? Bahasa ini nang diunting si paloi nang terakhir tadi. Dikeluarkan sapi nang teganal pada tadi bahasa nih, bahasa, ya kah? Yang pertama bahasa pulang nang seterek, nang tinggi besar, nang kurus sudahnya ya kalau lah. Nang terakhir pulang. Ini kan udah tinjakan lagi. Hendak mau ulingnya kan kepala sapi ini. Sap. Sapi ini. Dibisiki sidin di telinga. Ikam hendak kayak kawan ikam tadi kah? Tinjak de peler. Wah, aja sapi. Oh, wah, sapi uling mana kepala. Nah, dasar ini juga jar panitia nang pemenangnya. Ngalih talawannya otak paloi ini ya Allah, macam aja. Luar biasa ya kalau lawan jar guru bahari. Kenapa jar sapi itu beuling berjalan tapi kuda itu beunggut? Tahu lah pian sejarahnya. Sejarah tuh nah jadi kuda tuh bila berjalan unggut kepalanya nah. Tapi bilanya sapinya berjalan beuling kepala. Illallah. Ya kah? Jadi jar sejarahnya tuh dahulu sapi lawan kuda ini anu angkat tandang sanak. Bahari sama sekali. Angkat tandang sanak. Sekalinya sapi lawan kuda ini bekoyo-koyoan lawan senjata. Jadi jar sapi kuda kita bertanding nah. Senjata siapa nang paling gonol? Ayo jar kuda, siapa takut? Oh, ya Allah. Siapa takut jar kuda? Siapa berdahulu aja kuda? Ikam aja kuda aja berdahulu. Kada jar kuda, ikam aja berdahulu. Karena ikam nang menantang. Oh, akhirnya si sapi ini menampaikan lawan senjatanya. Oh, ya kah? Menampaikan lawan senjatanya. Pas ditampaikan ya kuda tuh. Oh, nah kuda beunggut nek. Oh, ya Allah. Oh aja. Pas giliran kuda menampaikan senjatanya, kuda gonol senjata ya Allah ya nang sapi itu uling aja sapi ya nang mo jar bandiran itu jarnya tak uling tuh mang melihat senjata si kuda tadi. Mana patah kasih itu kisahnya lah. 17-an nah parak harinya ya kalau lah. Jadi mudahan kita panjang umur kayak itu aja kisahnya. Karena apa? Kita panjang umur hendak melihat Tuhan itu betampai kebesarannya, betampai kehebatannya. Makin lawas kita hidup, makin luar biasa kehebatan Tuhan itu ditampaikan sidin lawan kita di alam semesta. Dan kita melihat tampaian Tuhan di alam semesta di dunia, di akhirat kena lebih lagi pada itu, lebih dan lebih lagi pada di dunia. Karena di akhirat itu lebih baik daripada dunia. Di akhirat kena lebih pada dunia, Tuhan betampai luar biasa. Di sini Tuhan betampai rasa pisang tuh nyaman, rasa susu tuh nyaman. Karena di akhirat nyaman lagi pada rasa di dunia nih. Pisangnya sama, susunya sama. Jadi kita pilih dunia kah, pilih akhirat kah? Pilih akhirat. Mudahan kita kawat terus melihat Allah Ta'ala ini betampai kebesarannya, betampai kehebatannya di mana di alam semesta, dan hingga kita wafat nanti kita dilihatkan terus dengan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mati kita kecuali kita mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mati kita kecuali dilihat akan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan mati kita ditambahi terus oleh Tuhan penampaian sidin dan nampaknya sidin
di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi kita hendak membahas Tuhan tadi kada kawa lah, nyatakan kada kawa karena sidin sir. Yang kita bahas adalah Tuhan tuh betampai di mana? Ceramin. Ceramin tadi siapa? Alam semesta. Alam semesta ini ciptaannya dari mana? Dari nur kekasihnya, nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu pembahasan itu insyaallah mudah-mudahan pian sudah paham semua. Nah ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Sambungannya kena kelima qiyamuhu ta'ala binafsi. Jadi amalan mukhalafah subhanallah hatinya kagum ya kah. Nah ini ada pertanyaan pulang lah. Assalamualaikum Pak Guru. Waalaikumsalam. Jadi Pak Guru lah. Mudahan guru sehat panjang umur. Amin. Saya mau bertanya, orang Indonesia, saya sering bergaul dengan ulama dan habaib. Bagaimana adab saya kepada mereka ketika bergaul, tata cara bercanda dan lain-lain. Saya takut salah. Salam hormat saya kepada seluruh jamaah, ya sampaikan. Jawabannya, bergaul lawan ulama, bergaul lawan habaib adalah tetap hati kita membesarkan sidin. Tidak ada sedikit pun hati kita merendahkan sidin. Jadi kalau hati kita ini sudah kita setel, mengagungkan sidin, ulama dan habaib tadi membesarkan sidin, insya Allah kelakuan kita nih kawa kita menakar, pandir kita kawa menakar, begaya kita kawa menakar. Jangan sampai begaya sampai guru tetangis. Ya Allah. Bahasanya wah ini prank ya Allah. Ya kalau jadi inya bila hatinya sudah mengagungkan membesarkan gurunya, membesarkan dan mengagungkan habaib yang di depannya, insya Allah akhlak itu timbul. Caranya kayak apapun, bilanya kita sudah mengagungkan dan membesarkan mereka, maka kelakuan kita insya Allah kada keluar daripada itu. Begayanya begaya tetap dengan cara mengagungkan sidin, kada merendahkan sidin. Bepandirnya tetap cara dengan mengagungkan sidin, kada ada istilah merendahkan lawan sidin. Ya kah cara begayaan, begaul, bependir, betingkah laku di hadapan sidin, hati kita mengagungkan tetap lawan sidin. Nah ulun kira itu cukup ya kalau lah. Mudah-mudahan kita selalu berkumpul dengan para ulama dan para habaib, karena tidak ada jalan yang selamat di akhir zaman kecuali kita berkumpul dengan orang-orang saleh, berkumpul dengan ulama, berkumpul dengan habaib. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Ada yang minta bacakan Fatihah 4 khususan ila Ruhi Hamsa bin Utuh Kapau. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, يقول له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقرابته وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدنا وأمهاتنا وقراباتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر له من تعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا رب العالمين خصوصا إلى روح شيخنا كهجي محمد رضوان بن هادي حسن بصري ثم إلى روح حمزة بن أطه قبو وأصولهم وفروعهم وأوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار ونجاة لهم من النار وإتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب العالمين اللهم اغفر لنا ولهم ارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة إياك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن أواسانا إلينا ولمن أوصانا بالدعاء اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه سيدنا نبينا محمد وعلى آله وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.